Тӱжем йоча гыч шогышо хор. Сочи олаште телымсе модмашым петырыме годым Олимпиадан пытартыш мурыжым мурашлан Россий мучко тунемше-влакым ойыреныт. Нунын коклаште талантан йоча-влаклан калыкле школ-интернатын воспитанникше-влакат улыт. Мемнан республикын чапшым калыкле сымыкте школын Касталия камерный хоржын солистше-влак аралаш тӱҥалыт. Тиде хор республикысе кугу йоча образцовый хорыш пура. Тушто чылаже 170 наре тунемше мура. Касталия камерный хорым 213-мше ийыште чумыреныт. Тудо тӱрлӧ фестиваль ден конкурслаште сеҥыше лийын. Пытартыш сеҥымашлан Орленок йоча рӱдерыште уло тӱнялан мурена Российысе хор-влакын ассамблейыштым шотлыман. Тунемше-влак икымше степенян диплом дене палемдалтыныт. Лачак тушто самырык солист-влакым Санкт-Петербургысо капеллан дирижержо Виктор Хопров ужын да Сочийсе Олимпиадылан чумырымо Российысе йоча хорыш ӱжын. Каласыман, чылаже тушко Российын 53 регионжо гыч 94 ияш йоча-влакым чумыреныт. Тыге талантан йоча-влаклан калыкле школ-интернатын лу тунемшыже Сочиш каяш ямдылалтеш. Тидлан нуно Петербургысо Мариинский театрыште эртыше концертышкат миен коштыныт. Мемнан лийын кугу гына концерт, кушто Валерий Абисалович Гергиев дирижироватлен, шагатат пеле марте концерт каен, йоча-шамыч муреныт, тудо шке дирижироватлен, и каждый федеральный округын шке тоже номерже лийын. И запись, вара уже концертеш вара, вес кечынже уже записьым ыштен улына. Йоча-шамыч уло республика гыч погыненыт вет, и тиде первый условие. Второй условие лийын, чтобы йоча нотный грамотым сань палже. Молан манаш гын, ме кунам миен улына Санкт-Петербургышто, пуэныт мыланна нотым, таче пуэныт, ме уже эрла муршаш улына. Вот сандене тыгай условий лийын, что таче ме тунемна наизусть, и эрла уже тидым сценыште мурен ончыктышаш улына. Частное издательство «Телерадио» выпустило в свет подарочное издание стихотворений Леонида Маркелова «Надеюсь, образом чудесным». Альбом иллюстрирован работами фотохудожников Валерия Кузьминых и Петра Васильева. Заявки на приобретение книг принимаются по телефону 42 28 28. Информационная служба ТВ и радио на Патриаршей.